Meulawan kah kon beurarti meulawan Mualem. Beutôi lagèe droe geupeugah Karya. Meulawan lôn kon beumakna kalawan Partai Aceh dan kon beumakna kalawan Mualem. Ya, nyang beutôi lagèe droe geupeugah nyan hana dawa. Tapi droe keunoe mantong peureulèe that validasi, peureulèe pengakuan publik nyang bahwa droe keuh sidroe teungku, nyang bahwa droe keuh sidroe pahlawan. Sehingga uroe nyoe, peue-peue nyang ka teumeung harus menjadi konten. Seuna boh mamplam rhot, meunyoe ka teumeung video, nyan jeuet keu konten. Nyan na asèe-asèe meuok pih meunyoe na ka teumeung video, nyan pih jeuet keu konten. Karena droe memang peureulèe konten. Pakon lôn peugah lagèe nyoe peureulèe konten, bukti watèe kajak kop rumoh lôn, kajak ramé-ramé lam kampanye uroe nyan, kacok video nyan ka upload, peureulèe video. Seandai jih hana ka upload, ilôn hana beungèh ku dan keuluwarga lôn hana jak meurusan. Karena ka upload peureulèe keu konten bak TikTok kah, ka upload peureulèe bak Facebook kah, sehingga nyoe menjadi reaksi bagi lôn pribadi dan keuluwarga ureueng inong lôn. Nyoe Karya, beutôi. Kalawan lôn kon kalawan PA dan kon kalawan Mualem, memang ikah kalawan lôn. Dan likot nyoe peureulèe konten. Ka ba-ba nan ulama, sehingga nak na panggong. Nyan ban. Sehingga nak na panggong. Sang-sang ureueng laén hana nyang bela ulama. Sang-sang ureueng laén hana nyang dukong ulama. Mandum ureueng Aceh geudukong ulama dan peureulèe keu ulama. Teutapi peureulèe lôn garis bawahi, meudukong ulama kon masalah partai politik. Kon masalah partai politik. Meunyoe partai politik, karena dalam Indonesia negara demokrasi, masing-masing na partai droe. Berhak menyampaikan pendapat di muka umum secara kelompok maupun perorangan. Berhak menyampaikan aspirasi melalui jalur partai politik masing-masing. Karena droe ka na partai. Jadi pilah-pilah peugah haba, bèk karôn lé. Ya, menyangkut dengan lôn nyang ka fitnah ka 2 thon, ka hina lé kah ka 2 thon bak media sosial, karena salah lôn kukheun keu ulama ka peugah, kukheun keu almarhum Tusop. Padahai nyan lôn klarifikasi fitnah awak kah di saat kampanye bak media sosial ka fitnah. Ka peugah Mualem hana bantu ulama, kujaweueb ilôn nyang bahwa na geubantu. Ka peugah Mualem le-le geumeukawen, kujaweueb ilôn nyang bahwa hinan le cit meukawen. Pakon kujaweueb? Karena nyang bersangkutan calon wakil gubernur. Kiban lom lôn bi penerangan, lôn bi penjelasan, hana jeulaih-jeulaih ka meuthon-thon. Meunyoe peureulèe konten ka meurumpok ngon lôn mantong, tadebat dua, kayue kamera bak aneuk buah kah nyang jak-jak rumoh lôn uroe nyan. Ka leubeh göt lom. Jadi bèk meugiring opini ureueng laén. Sayang teuh abu-abu, nah. Sayang uroe nyoe. Hana nyang hina ulama, sang keu ka peugah-peugah lé droe keu hina ulama, ka peurayeuk-peurayeuk masalah. Teuma nyang masalah partai politik, ya biasa nyang kader politik sama-sama peureulèe keu jabatan, sama-sama peureulèe keu pendukung. Keu masalah ulama, jih kan saboh geunaréh geutanyoe. Kan saboh geunaréh, pane na beda geunaréh. Sabab ulama nyoe pewaréh daripada Nabi. Al-ulama'u warasatul anbiya, pewaréh daripada Nabi. Perjuangan nyang ka lheueh geupeudong Nabi, perjuangan Islam, peudong daulat Allah, peudong Islam, ban saboh donya geulanjutkan lé ulama, taikot. Lagèe nyan Karya. Jadi droe keu jadwal dakwah hana lé bèk nyoe, kana gohlom buleuen Maulud. Pula capli-capli mantong, meusiranté, capli ubeut sép meuhai jinoe. Bèk gadoh kajak peugöt konten, hana muphom pih rusuh mantong bak media sosial. Igop na sit jak beuet, malém sit. Tapi hana GK. Preman-preman droe meunan. Ka peugah FPI. Ilôn kon kudukong FPI sit. Kudukong FPI karena FPI nyoe menegakkan amar makruf nahi mungkar nyang geupeudong lé Habib Rizieq idéh Jawa idéh. Jadi tadukong jih, walaupun ka peugah ikah, GAM nyoe hana beutôi, karena GAM lawan negara. Ketika na keuzaliman hanjeuet talawan, hanjeuet taprang keuzaliman. Bah, maka jih igoe cok palée péh lé, igoe brat that teubiet nyang ka. Ya, peubuet nyang wajéb lé, na nyang wajéb hana ka peubuet. Peue atra nyang wajéb, nyang maksud lôn, meunyoe kon ka bantah. Aneuk ngon peurumoh na seujahteura i rumoh, keuluwarga na seujahteura, na bu, na peundidikan, na bajée, nyan nyang peunteng. Aneuk adalah amanah titipan dari Allah, amanah bak geutanyoe peutanggong jaweueb. Bék gadoh ka meuraheueng bak media sosial, aneuk miet deuk i rumoh. Jadi ka uroh keuluwarga droe keu ilée, beuh, barô tauroh keu peue laén. Lagée nyan Zakaria Boneng, beuh. Ha, bék gadoh ka peuriksa aneuk mata lôn. Ilôn nyoe kon wak rhot keu cong u. Ha, nah. Ha, jadi ilôn musibah, ha, payah operasi, iba lam kapai ho u Sabang iba dari Rumah Sakit Zainal Abidin thon 2005. Keu kah mantong lai lingku 2005, taubeut keu. Jadi lagée nyan Karya beuh, bék that ka mita lawan ngon lôn, hana peue ka peu ié ateueh rhueng buya. Ha. Jadi, kupeugah bak kah, nah, ilôn nyang resiko, ancaman nyang ka biasa kuhadapi. Gohlom ka treun kah keunan, keunoe bak media sosial awai na lôn. Jadi lagée nyan mantong. Kapilah-pilah, nyang masalah agama, masalah agama, masalah partai, partai. Bék kalawok-lawok meunan lam kuah pliek ngon cindoi kah. Ha, jadi lagée nyoe mantong, kajungkat ateueh awak laén, hana payah kajungkat ateueh lôn. Oke? Ha, masalah awai gohlom seuleusai ngon lôn, bék katamah lom. Ha, ban deuk aneuëk keuneuk. Nah, kon hayeue keuraya pih kah. Oh, paléng kaneuk krah ureuëng keuneuk pakajak ramé-ramé rumoh lôn igop, ka seumiké cit. Ateueh keupeuntengan peue tapakajak nyan. Ha, nyoe gadoh giring opini hina ulama, hina ulama. Nyang hana-hana kapeurayeuk masalah. Sang-sang ureuëng Aceh nyoe meucre-bre hana lé sayang keu ulama. Ha, balek lé haba teuk, ilôn kudukong Mualem, kupiléh Mualem. Peue kapiléh Mualem? 2 thon ka kampanye beutalo Mualem, rata kapeugah. Kiban cara beutalo Mualem, beumeunang ulama. Ombus ikah ulama bagi kah. Nah? Alah hai karya, kapiôh keudeh bak media sosial gara-gara kah nyoe kan. Cre-bre geutanyoe ureuëng Islam inoe di Aceh. Cre-bre ulama dengan masyarakat. Masa almarhum Abu Tumin hana goe bak media sosial lagée nyan. Nyoe ka geusurah kitab pih harôh beumeusipak leubo gob. Nyang geng baroesa, nyang maté baroesa, nyang keumah baroesa. Ha, peue syahid meuseumayang tan? Peue hana bahasa laén tasampaikan nyang mangat até gob? Hana kalimah laén tasampaikan nyang jiteuoh deungoe lé gob? Beumeucéh beumeusipak bak punggong gob keudeh. Oh, that luwat teuh. Kapiôh yue keudeh bak media, bék lé kameu'en media sosial, kapiôh keudeh ka aman nanggroe. Hana lé teujadi cre-bre umat. Cok video share keunoe, share keudeh, nyan pakat ngon nak ramé, nak viral, nak ramé peunonton. Kan ka pula capli-capli keudeh nasib na laba. Nyang hana seumeubeuet, hana dakwah pula capli-capli mantong, hana payah wék-wék bak media sosial. Peue ka jeuet keu seleb, karya.